Pamiarsa, tradisi ngelawang sampun dangan kapanggih ring sisin margi, utamanyane ritatkala Rahina Galungan miwah Kuningan. Tradisi puniki katahnyane kamargiang olih seka utawi kelompok seni sane akeh-akehan saking alit-alite. Ngelawang punika krama nyolahang barong sane kairing gamelan. Budayawan sane taler pinaka dosen ISI Denpasar Kadek Swartaya maosang, katahnyane tradisi puniki kamargiang antuk nyolahang barong bangkung, inggih punika barong marupa bangkung. Ngelawang wit saking kruna lawang sane maartos pintu. Punika mawinan tradisi puniki kamargiang saking umah ka paumahan krama. Swartaya ngwewehin ngelawang wantah pinaka tradisi adat tur budaya Bali madasar ring ajahan agama Hindu. Barong bangkung ritatkala ngelawang pinaka cihna kasukertan miwah karahayuan. Tradisi ngelawang kapercaya sida nyomia sakancan mala ring paumahan krama. Punika mawinan ngelawang taler mapaiketan sareng ruatan sane kaaptiang sida ngwetuang karahayuan. Ngelawang dalam hal ini bermacam-macam. Ada ngelawang barong, ada ngelawang barong kedingkling, ada ngelawang yang lainnya, kesenian yang lainnya. Tetapi pada umumnya pengertian ngelawang ini adalah sesuatu pentas dari satu tempat ke tempat lain, dari satu wilayah ke wilayah yang lain, yang berkeliling tetap di lingkungan sendiri, tetapi tujuannya adalah untuk memberikan keselamatan. Lianan soroh barong bangkung utawi barong marupa bawi, ring Bali taler sampun kaloktah wenten soroh sesolahan tradisional barong tiosan, sakadi barong ket, barong gajah, barong macan, barong lembu, barong brutuk, barong landung, miwah soroh sane lianan. Barong bangkung puniki sederhana, mawentuk sakadi bawi, kulit ireng miwah kasolahang kalih diri ngangge topeng marupa bangkung. Tapi dalam perkembangannya, ngelawang tidak hanya ritual, tidak hanya sakral, tapi perkembangan ngelawang juga bergeser sebagian menjadi seni hiburan. Jadi ngelawang tidak terbatas pada benda-benda sakral saja, bisa saja ngelawang arja, bisa saja ngelawang janger dan tempat-tempat lain. Sayang, perkembangan kemudian ngelawang-ngelawang seperti itu sudah jarang. Tapi yang masih sekarang adalah ngelawang barong bangkung atau barong bangkal. Itu pun banyak sekarang tidak ada kaitannya dengan ritual keagamaan, tapi hanya sifatnya hiburan. Ring sajeroning panglimbakan seni puniki kasenengin olih alit-alite inggihan sane nyolahang wiadin sane miarsayang. Pinaka cihna rasa angayu bagia risampun masolah, wenten taler sane molihang upah saking para penonton. Hendra, Bali TV.